Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Pri disik finn fixe a 30 951 roupi latonn. Se enn ogmantasion 21 poursan konpare a lane presedant. Bann planter, bann prodikter ek bann lizinn pou benefisie de sa pri la. Depi ki li dan nou lamer, bato MV Peros Banhos pe deza demontre so efikasite mie ki bato MV Black Rhino. Disi out, li pou asir ver Agalega acheminman trwa kamion ki pou servi pou bann proze devlopman. 76 nouvo rekri finn rant dan pompie apre 6 mwa formasion. Finn ena enn seremoni passing out parade azordi. Biento, servis pompie pou dote de trwa nouvo kamion. Nouvel an islamik finn koumanse azordi avek mwa Muharram. Se enn zour inportan pou lakominote mizilmann. Ek nouvel deor, eleksion lezislativ dan Lafrans, lalians de gos Nouvo Front Populaire li antet avek 182 siez dan parlman. Pou deziem lane konsekitiv, pri disik finn realiz enn rekor. Li finn fixe a 30 951 roupi latonn par sindika de sik. Sa reprezant enn ogmantasion de 21 poursan konpare a rekolt presedant. 8000 planter, enn vintenn de bann prodikter ek trwa lizinn pou benefisie de sa pri la ki konsern prodiksion sikriyer 2023. Devesh Dookira, CEO sindika de sik, explike ki sa ogmantasion la finn koze par bann sirkonstans exsepsionel dan Lerop, kouma lager dan Likrenn. Ena dan Moris plis ki 35 000 ektar later kot kiltiv kann, bann karo kann ki kiltive par 8000 planter, enn vintenn prodikter ek trwa lizinn. A sak rekolt, plizier milie tonn disik prodwir pou konsomasion lokal, me sirtou pou exportasion. Pou prodiksion sikriyer 2023 finn obtenir enn pri rekor. Nou pe koz larekolt 2023, dont la production avait commencé à partir de juillet l'année dernière et nou konplet nou lane finansier. Effectivement, le prix ex syndicat qui a été finalisé après avoir été revu par le audit committee et le comité à 30 951 roupies la tonne de sucre. Alors, quand même, c'est un niveau de prix record. La bagasse mélasse représente environ 5200 roupies. Ça veut dire ki pou bizin azoute lor sa 30 951 la. Hein, logiquement, li pou enn pri au-dessus de 36 000 roupies. Sa pri 30 951 roupi par tonn disik la, li reprezant enn ogmantasion 21 poursan konpare a rekolt 2022. Sa pri la finn obtenir gras a bann sirkonstans exsepsionel dan Lerop. Premièrement, ti ena enn marse du sucre à l'échelle mondiale ki ti ase porter, hein, nou ti pe koz enn nivo de pri ki relativement rémunérateur. D'autre part, ti ena enn baisse de production en Europe. Ça veut dire que ti ena enn defisit, kot zot ti bizin inport quand même pas mal de sucre. Et en même temps, avec l'effet de la guerre d'Ukraine, ti ena enn augmentation substantielle du coût de l'énergie, dont du gaz naturel, dont les producteurs sucriers européens utilisent pour zot usinage. Alors, avec ce facteur combiné là, le prix du sucre en Europe en 2022 ti quasi doublé. Heureusement pour nous, enn parti sa condition du marché ki ti prévalent en 2022 inn perdire. Reset ki vinn depi exportasion disik pou sezon 2023, li 13 miliar roupi. Rekolt sikriyer 2024 pou tourn otour 250 000 tonn, kont 239 000 tonn lane dernier. 76 nouvo rekri, parmi ena kat madam, finn rant dan pompie apre 6 mwa formasion. A lokazion, finn ena azordi enn passing out parade pou sa bann nouvo pompie la, azordi dan Coromandel. Prezan dan sa evennman la, vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal, Dr Anwar Husnoo, finn anonse ki Mauritius Fire and Rescue Service pou dote de trwa nouvo kamion pompie an novam sa lane la. Pou ena osi konstriksion de bann nouvo kazern dan plizier rezion dan pei. Ena 76 nouvel rekri antou. Zot pou fer bann intervansion dan bann landrwa a risk akot bann sitwayin pa kapav al laba. Zot pou riske zot lavi e zot pou sov bann lezot dimoun. Se enn metie ki nesesit landirans fizik, intrepidite ek disiplinn. Pou Jeffrey ek Sinduja, se enn rev danfans ki pe akonplir. Pou mwa, depi toultan, se enn rev, sa. Toultan, mo ti anvi sov bann dimoun an difikilte, ed mo pei sirtou, an grosso modo. Training la, li pa fasil, li. Premie dabor, ou bizin enn bon cardiovascular endurance, ou bizin ena lafors sirtou, ek lafors mantal ansam. Ziska pli tar, mo anvi, kouma dir, rant dan Special Operation Division, ki laba ena plis kote rescue laba. Rant an training, li ti difisil komansman, parski ti ena plizier garson ek minimum fi. Dan lefitir, e mwa, mo ti anvi set enn example pou bann fi sirtou, ki li paret difisil, me enn fwa ki nou rant ladan, dan sa karyer la, li fasil. Step by step, nou monte. Depi lanfans, li ti anvi vinn ponpie. So lokazion permet li pou servir lepei. Dan Moris, ena plis ki 900 ponpie. Zot finn reponn a plis ki 5000 insidan an 2023. Sa bann nouvo rekri la finn forme pandan 6 mwa avek bann lantrennman fizik, bann teknik ek similasion sovtaz, ouswa kouma pou tegn dife, ek osi zot finn aprann bann premie swin. Ena enn variete de zekipman tre kritik ki bizin konn manie li. Sa se enn training tre intansif e nou devlop ladisiplinn avek bann lexersis ki nou fer, pou nou dir li squad drill an angle. Apre, nou ena physical training. Dan le bidze osi, nou ena provizion pou 50 ponpie ankor. Servis bann ponpie pe modernize ankor plis. Bann la pou gagn trwa nouvo kamion an novam e pou konstrir bann nouvo kazern ek bann nouvo stasion sateliter. Nou pe ouver la biento, Goodlands, biento. Travay fini fer, plan fini fer. La, nou ena Anse Jonchée, nou ena Bel Air. Sa nou pe travay, kouma nou gagn later, nou pou koumans travay lor batiman. E nou ena wit satellite station. Ki vedir satellite station? Li pa bann gran stasion, li enn peti stasion, me li pli pre avek bann diferan kartie. Fire bizin kapav donn zot first aid la. Alor nou travay lor la. Alor nou deza gagn one van deza sir plas, la nou pou get ankor de trwa, koumsa nou kapav, atraver sa island, nou pou ena trwa areas, we can get equipment. Sa bann nouvo rekri la pou integre dan bann kazern dan pei pou swiv enn formasion pratik pandan 6 mwa. Servis veteriner dan Moris ki tom sou Minister Lagro-Indistri ekipe dezorme dan enn nouvo karavann veteriner. Se enn don Komision de l'Océan Indien an kolaborasion avek l'Agence Française de Développement ek Linion Eropeenn. Se enn premier dan larezion. Sa karavann la ki finn kout anviron 9 milion roupi pou mie reponn a bann bezwin de bann fermie dan pei, finn ena enn seremoni lansman azordi gramatin dan Redwi. Se dan Nouvel Dekouvert ki nou finn rankont fermie Adesh Ramlogan. Li ena anviron 20 zanimo. Premie fwa li pe resevwar vizit enn karavann, enn klinik veteriner ki mobil, ek abor ena bann veteriner ki zot ti ena tou bann ekipman neseser, kouma enn mikroskop pou bann diagnostik preliminer e osi avek enn sistem dezinfeksion. Di moman ki nou ena enn infrastriktir koumsa, sa pou ed nou enormeman pou fer bann operasion dan enn landrwa pli konvenian. Nou ena bann fasilite, bann rapid kit test, tousala, kot nou kapav diagnoze on the spot. Mo bien satisfe, mo bien kontan ki zordi nou resi gagn lanbilans, enn karavann de sante ki pe vinn ver nou. Me la, nou bien kontan, nou pe gagn bann servis koumsa avek le veteriner a Moris. E se enn soulazman. E mo felisit anmemtan le gouvernman ki pe soutenir nou, pe donn nou boukou fasilite. Sa vizit medikal lekip veteriner la ti ena enn bi presi, determine kan sa femel kabri la pou met ba. E vi ki Lasoin donn nou sa lanbilans la, nou ena enn ultrason, mintnan kot nou kapav fer enn ekografi avek bann kabri. Sa pou ed bann elver lor diagnostik bann zanimo, ki donn enn diagnostik presi. Lasante bann zanimo, savedir veteriner pou ena tou bann medsinn ladan, li ekipe, sirtou bann intervansion aswar. Finn remet lakle sa veikil la pandan enn seremoni, enn don COI ki pou vinn reponn a bann bezwin bann elver, seki finn deklar so sekreter zeneral. Minis Lagro-Indistri Mahen Seeruttun finn rapel linportans enn servis proximite pou kominote bann elver. Ankor enn fwa, sa li vinn montre la determinasion di gouvernman pou soutenir le sekter de lelvaz a Moris, ki osi dan nou plan stratezik pou booster enn pe la prodiksion lokal. Alor, mo pena okenn dout, mwa, ki avek sa servis la, Donk, nou pou kapav kontign amelior lakalite de servis ki nou ofer a nou bann elver a Moris. La clinique mobile, elle a cet avantage, c'est qu'elle est mobile. Et donc, elle peut répondre par le biais d'un GPS et d'un coup de téléphone aux besoins même des agriculteurs pour améliorer leurs élevages. Parce que pour nous, cela ne semble pas grand-chose, mais un éleveur, ce sont ses animaux. D'accord ? Il faut qu'il en prenne soin et il faut qu'il participe au bien-être de l'ensemble des populations. Finn osi remet bann ekipman a bann fermie. Bizin kone ki sa karavann la pe ofer enn servis gratwi 24/7 a bann elver. Deza 4 mwa depi ki bato MV Peros Banhos finn rant an operasion dan nou lamer, li pe deza demontre so efikasite dan transpor maritim ant Moris ek bann lezot lil dan nou rezion. Sa bato la pou asir aseminman trwa kamion ki pou servi pou bann proze devlopman disi Out ver Agalega. Li pou akoste avek nouvo lazete St James. Reportaz. Trwa kamion konstriksion finn ariv a Moris vandredi dernie. Bann kamion ki destine pou itilizasion dan sekter konstriksion dan Agalega par konpagni Afcons Infrastructure Limited. Avek antre an operasion zete St James, li aster posib pou debark sa bann kargezon la lor lil. Enn lexersis ki ti kazi inposib avan. Peros Banhos, so de crane, kapav soulev ziska 45 tonn par crane e le bato li adapte pou kapav transport sa bann veikil spesial la ver Agalega. San le Peros Banhos, ti pou pratikman inposib pou transport sa bann kamion spesial. Bann vwayaz MV Peros Banhos ver Rodrig inn port zot frwi. Nomb kontener ki finn transporte par sa navir la ziska isi inn depas kantite ki MV Black Rhino ti pe transporte, enn navir ki Mauritius Shipping Corporation Limited ti pe lwe oparavan. Pandan le 4 mwa, le MV Peros Banhos finn fer 12 vwayaz ver Rodrig. MV Peros Banhos finn transport o total 2205 container, excluant le betay, excluant le break bulk, setadir le materio de konstriksion. Pou set mem period lane dernier, le MV Black Rhino ti transport mwins de container e inn fer plis de vwayaz. Bann kamion la pou transporte pandan premie vwayaz Peros Banhos ver Agalega ki previ pou mwa prosin. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit Minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Nouvel an islamik finn koumanse azordi avek mwa Muharram. Lakominote mizilmann pou observ le zour d'Ashura le 17 zwiye prosin. Se enn zour kot komemor plizier evennman islamik. Plizier program spiritiel pou organize pandan 10 zour. Mwa Muharram ena enn gran linportans pou kominote mizilmann. Se premie mwa kalandriye islamik e katriem pli pie. Muharram, li marke sirtou par Yawm Ashura. Lane islamik, nou ena 12 mwa parey. Ladan ena 4 mwa ki li prese. Parmi sa mwa la, nou ena le mwa de Muharram Sharif. Muharram Sharif, se ouvertir lane kalandriye islamik. Ena boukou bann evennman ki'nn traverse. Dan sa mwa la, Adam alayhis salam, li ti repanti pandan 300 bann ane, e sa zour la mem, nou Kreater ti donn li pardon. Noe, kouma nou dir, Hazrat Nuh alayhis salam, so bato pandan 6 mwa ti res lor delo, e li ti fer sikse. Moiz osi ti fer sikse, kot nou Kreater ti ouver 12 semin pou li, se 10em zour Muharram Sharif. Pou ena bann majlis, setadir lapriyer spesial pandan peryod presedan Yawm Ashura, dan bann moske atraver pei. Anou koz lor sa sezi ladrog la, enn misie ki enn biznesmenn finn arete par l'ADSU vandredi dernie. Apre enn lafouy dan so lakaz dan Quatre Bornes, l'ADSU finn sezi plis ki 5 kilo kanabis dan enn valer 6,1 milion roupi. Sa bann ladrog la ti kasiet dan enn dra. L'ADSU finn osi dekouver 17 plant kanabis kot li. Pou rapel, an 2023, valer ladrog ki finn sezi o total ti estime a 1,2 miliar roupi. Se enn sif de Statistics Mauritius. Moris pou bizin soumet enn rapor a l'UNESCO sa lane la par rapor a bann mezir ki finn pran pou proteksion ek promosion diversite de bann expresion kiltirel dan pei. Se so deziem rapor ki bann lotorite morisienn pou soumet. Dan sa kontex la, finn ena enn atelie travay azordi dan Port-Louis, kot plizier parti prenant finn zwenn. Sa finn organize par Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel. Prezan dan sa atelie la, Minis Avinash Teeluck finn revinn lor linportans de bann statistik kiltirel. Konvansion lor proteksion ek promosion diversite bann expresion kiltirel finn et adopte par bann Eta manm l'UNESCO an oktob 2005. Parmi so bann lobzektif, ena kre bann kondision ki permet a bann kiltir epanwir ouswa ankouraz dialog ant bann kiltir. Moris finn ratifie sa konvansion la an 2006, e kan enn pei ratifie sa konvansion la, li angaz li pou remet enn rapor periodik, kwadrienal, lor bann politik ek bann mezir adopte, ou ankor lor bann defi. Biento, Moris pou soumet so deziem rapor apre enn premie soumision an 2020, dou pertinans sa atelie de travay, kot Minis Avinash Teeluck finn revinn lor bann mezir ki finn pran dan Moris. Parmi bann lezot pwin ki li finn aborde, ti ena Status of the Artist Act ek pandemi COVID-19 ki finn pous sa sekter kreatif la pou reinvant li selon li. Le budget inn anons set ane le Artist Welfare Fund ki bizin met an plas, enn bil ki pou introdwir o parlman dan pa lontan. E sa text de lwa la, sa fon la, li pou donn bann artis, kouma mo dir, enn paravan, ke zot kapav ena enn fon ki pou la, sou sertenn bann kondision, dan bann moman difisil, pou kapav sibvenir a, e vinn enn sipor pou tou sa bann artis la. Sa atelie validasion la finn reyni plizier parti prenant kouma sosiete sivil. Sete osi lokazion pou bann kontribiter pou diskit lor bann mezir ki ti ena. Ena lasistans ki nou done a bann oter pou pibliye zot bann liv, e donk, bann skim koumsa viz a ankouraz bann artis, bann oter a fer konn zot travay. Se enn rapor kanmem inportan sou konvansion 2005 l'UNESCO, e statistik li inportan pou kone osi ki kalite kiltir, ki kalite ladiversite kiltirel. Bizin kone ki Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel pe prevwar enn Cultural Statistics Exercise, notaman pou konn plis lor lapor ekonomik sekter kreatif lor plan lokal. Li finn fini sign enn lakor pou sa avek l'UNESCO. Nouvel deor aprezan, segon tour eleksion lezislativ dan Lafrans finn termine yer avek enn revirman de sitiasion. Lalians de gos, Nouveau Front Populaire, li antet devan kan prezidansiel ek osi Rassemblement National. Lagos ena 182 siez kont 168 pou lamazorite prezidansiel ek 143 pou Rassemblement National. Ainsi, parlman dan Lafrans retrouv li divize an trwa parti. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou korek aswar ek demin. Tanperatir minimal va pou varye ant 13 ek 15 degre lor plato santral ek ant 17 ek 20 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 27 ek 29 degre lor litoral. Divan pou soufle a anviron 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 2 met depi sid-wes. Mare ot demin li pou a 2h18 dimatin ek 15h42. Mare bas li pou a 20h59 ek demin matin a 9h04. Soley pou leve demin a 6h45. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv, zournal televize 7h30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.